Ami fó agradese ba iha Fundasaun Pax, ne'ebé maka durante ne'e, iha tempu badak liubá ami halo koordenasaun ho sira, sira iha inisiativa di'ak hodi halo atividade doasaun raan ne'e. I atividade doasaun raan ne'e la'ós Cruz Vermelha de'it, ita rasik sai parseiru di'ak ho governu liuhusi Hospital Nasionál Guido Valadares, iha Departamentu Banco de Sangue nian, ita parte Cruz Vermelha, ita-nia servisu mak iha parte mobilizasaun no sensibiliza no edukasaun ba komunidade sira oinsá benefísiu husi doasaun raan ne'e rasik. Iha atividade refere ne'ebé ita halo durante ne'e ita rasik ho ita-nia ekipa mobiliza liuhusi halo koordenasaun ho señór administradór rasik, ho ninia funsionáriu sira, ita bele halo atividade ne'e hodi apoiu raan ba Unidade Banco de Sangue Nasionál, ou Departamentu Banco de Sangue Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi oferese raan ne'e ba iha ne'ebá para atu bele atende pasiente sira ne'ebé presiza raan, iha parte emerjénsia nian ou iha mós klínika privadu sira ne'ebé presiza, no mós iha referral sira ne'ebé presiza raan ne'ebé maka ho voluntariamente ne'ebé. Fundasaun Pax servisu hamutuk ho Cruz Vermelha de Timor-Leste, hamutuk ho Banco de Sangue, hasai raan ba ita-nia maluk sira ne'ebé maka agora daudaun iha ne'e, atu fó fali ba ita-nia maluk sira ne'ebé maka presiza.